Coordination of Club Society bai songchajak football tournament sangrong salo final match wngkha Baijalbari thwngkholao. O tournament talsa romwi mwthangjakmani 7 September ni salmario Subrai Club tei Satnithal kami ni bisingo final match thwngjakha. O thwngmungo Satnithal kami kwplai wngkha. Football match final thwngmungo nograi wngwi manjak phaikha MLA Ranjit Debbarma, EM Suhel Debbarma tei SDPO Prashant Kanti Tripura. Abono karwibo tei kubuni dopha hamkrai samung tangnairok. Jersey number 8, kintu abono cover rwi maliya, ball clear khai rwkha, Suruka. Ramesh Prasad Jadhav, teibo. Boya, jersey number 3. O pandao phaiwi EM Suhel Debbarma omono sakha, bwskang salo ADC habangni bisingtwi daktino omo hai divisional wise football tournament khlaijaknai hwnwi. Je ground o je football badailaimani paithakni sal, o salo thwngmano hamjagwi joto kha kaham lukurok phaima je phainai no puilano ani kha kaham. Tei chini o tournament no songchanai joto adong songno ani bwkhak tei belai kheno hambai tei kha kaham. Tei chini o pandao phai sokphaijak chini amchaini Honorable MLA borom gwnang okra Ranjit Debbarma, tei bo tongo chini borom gwnang Prasun Kanti Tripura SDPO, tei chini oro tei bo tongo chini o amchaini social activist, tei retired wngjak chini joto kha kaham adong songno puilano ani kha kaham. Tini o jaga chwng nugwi mankha, dol nini bisingo belai kheno naithok khe badalaimani. Dolsa hwnkhe Sidhu-Kanhu team tei dolsa hwnkhe chini Baijalbari amchaini siklarok. Chwng sai mano, joto amchaino thwngmungo, thwngmungni hapharo holaijak. Twrwk twrwk. Tei obo chini youth rokni bai belai kheno important. Jephuru thwngmung bai kubulwi sak kaham tongwi, kha kaham tongwi, lam kaham himnai, aphuru chwng chini sikla chalairokno chwng drugs bai bongno hakchalwi tongnai chwng jora mannai. Aboni bai chwng chini Honorable MLA bai chwng salaikha, bwskango chini o amchaio chini je ADC village committee tongmani, chwng ADC village committee wise chwng team swnambai chini sikla chalairokno. Bini MLA fund tei ani bo MDC fund, obo miliwi chwng bwskango chini sikla chalairokno boot bai khlai jersey bai chwng borokno prize money kwbang khlai chwng borok mwthangna bagwi chwng uansuknai tongo, bwskang jora chwng dakti dakti chini sikla chalairok bagwi obo kaham koktwma tubui tongo. Aboni yagulo haino hai TTAADC haphangni bwkhaktwi bo tabuk chwng A division, B division kaisa Premier League obo chwng chenna bagwi thangwi tongo. A jagao je chini A division, B division team o je players tongnairok, borok monthly honorarium bo manwi thangnai, salary hai khlaiwi. Omo hai khlai chwng tabuk plan khai tongo, process wngwi tongo. Bwskango chwng dakti dakti chwng abono official chwng announce khlainai. Aboni bagwi chini amchaini joto je football hamjaknai chini sikla chalairokno, norok bai good news, norok ang bai prepare tongdi, practice khai tongdi, jahate norok aro perform khlai norok kwplai wngmano twi khlai. Abo bai chwng sai mano, chini amchaio kwbangma sikla chalairok kaham kaham drugs bai kubulwi kwbangma lam korai tongmani chwng nukjagwi tongo. Aboni bagwi chini amchaini chini joto chini social activist wngthung, chini kha kaham lukurok wngthung, khoroksa khoroksa cooperate khlaimani bisingtwi chwng sikla chalairokno chwng bahai khe drugs ni phiyoknai, obono uansugwi samung tangmani bagwi khoroksa khoroksa khe chini o samungo ongkhornai ang belai belai khe hambai rwo. Tamni hwnkhe chwng sai mano, je kunu country wngthung, je kunu state wngthung, je jagao sikla chalairokni thinang kwrwi, a jagao bongni mukumu mukumu tongthai, chathai, kanthai, nokthai bebak komorwi thango. Aboni bagwi chwng priority eba chini sikla chwng naikolwi tongna nangnai. Aboni bagwi tini o jagao Chwng chini football ni je haphar chini sikla chalrok lagi interest nukmani, phunukmani nugwi, bai kheno tongthogo, bai kheno khatungo. Abo bai bwskang jorao o tournament ni pore bo chwng bwskango teibo continue khlaiwi chwng chini sikla chalrokno chwng bono thwngmani hapharo chwng bono kaham khe mwthangna bagwi chwng sak tharwi tongo. Haino bisi kok kok sagla, jesa dol phano hari tong, chwng bwkha bai accept khlaiwi chwng tini o tournament no chwng chini joto lukurokno tongthoknani bagwi o jora swnamnani ang khoroksa khoroksa joto lukurokno koio. Haino hai ani bwkhaktwi joto thwngma hamjak phainai joto adong songno kha kaham yapharwi ani kok samani suru situng jotono kaham wng tongdi, khulumbai. Paithago MLA Ranjit Debbarma kok narwk phuru omono saka, omo hai player rokno nugwi belai kheno kha tongthokjakha, abono karwibo je omo hai football player rokno nangkukmani manwi rwjaknai hwnwi saka sakni MLA thani rang bai. Coordination Committee of Club Society ni bwkhaktwi khaiwi mwswk tongthotok khlaiwi je football match tabukni o jorao khlaimani, mo belai kheno chini kami amchaini sikla siklirokno khatung rwmani. Chini kami amchaio tabuk sobse kotor chini dophani bisingo nukjago drugs. Chini cherairok kwbangma drugs chawi phegwi langma soi tongo, kwbangma borok rehabilitation o thangwi ma tongbaikha. O jorao chini jara daitto gwnang club ni ojamarok ebong amchaini jara okra, jara civil society ni samung kaham tangnairok uansuk laiwi omo o khela no je songchakha, aboni bagwi borokno tei waisa ang paiphlaiya hambai yapharo. Chini EM bo saka, sal kisani ulono chini o thwngmungrokno kami amchaini borokrokno kha tongthokwi toninani, manjui toninani bagwi datino VC wise bo football khela chwng chengrinai. Aboni logi logi ang bo norokno sakhlainani muchungo, ani MLA ni thangni bagwi oro chini Ramchandra Ghat constituency elaka o 2 lokho taka itimodhye ang SDM no fund release khainani bagwi sai rikha. Chini club kami VC o jara thwngnai volleyball, football, carrom, hingkhe tei cricket, ludo, omtwi rok chwng datino baknai. Kha khlaio chini jotoni chaitokma bai chini society kaham lamao chini cherairok, chini thinangrok kaham wngwi bwchawano. Ang tei ani kok logi rwya jotono no o khela paiya sak tongthokni bisingtwi yapha khorokmani bisingtwi thwngnairokno khatong rinani bagwi kok koimung narwgwino ani kok mwthakha, jotono no khulumbaikha, hambai.